Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang biasanya kita isi dengan Al-Asma'ul Husna. Tapi untuk pagi ini Ustaz isi dengan siri pertama, sihir ain dan cara merawatnya. Sebab Ustaz minggu lalu ke Indonesia buat peresmian sekolah yang Ustaz bangun dan tak sempat buat nota untuk Al-Asma'ul Husna. Ustaz kira topik ini pun sangat mustahak untuk kita tahu. Kita terus saja. Bila bercakap tentang sihir, dia termasuk pembahasan akidah. Sihir ada macam-macam. Ada yang namanya sihir ain. Ain maknanya mata. Mata boleh menyihir. Macam mana penjelasannya? Ini dia. Ustaz sengaja buat mukaddimah. Nota ini sebenarnya sudah sampai di Australia tahun lalu. Ada jemaah di sana tanya tentang sihir ain. Ustaz buat tahun yang lalu sebenarnya. Juga dah sampai di beberapa negeri di Malaysia. Karena ada pertanyaan, Ustaz suka bila pertanyaan itu dijawab dengan dalil-dalilnya supaya mereka baca. Bukanlah maknanya jawaban Ustaz itu suka-suka hati. Betul tak? Agama adalah amanah. Agama Islam adalah datang dari Allah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila bercakap agama mesti bawa dalil Quran dan Sunnah. Nah, dalam hal ini sihir ain atau sihir mata ini wujud tak dalam Quran dan Sunnah Nabi? Itu saja yang kita perlu tanya. Bila ada, sami'na. Bila tak ada, jangan cakap. Nah, hadirin dan hadirat, bagi yang ikut Ustream juga boleh keluarkan daripada Ustaz punya My Note. Ustaz dah kirim tadi malam dengan tafsir siri 1, sihir ain. Sihir ain dan cara merawatnya. Hadirin dan hadirat, sebenarnya kita percaya, cuma kita tak perasan bahawa perkara tersebut telah dibahas oleh agama kita. Mukaddimah. Sihir ain atau sihir yang disebabkan oleh pandangan mata sangat kurang diperkatakan dalam perubatan masyarakat Nusantara. Sangat kurang diperkatakan dalam perubatan masyarakat Nusantara. Padahal sebenarnya kita senantiasa terdedah dengan bahaya sihir ini setiap hari. Setiap hari kita terdedah dengan sihir ini. Itu sebabnya bila ada orang puji baby kita, balik saja demam. Sihir ain lah itu. Sihir ain termasuk salah satu jenis sihir yang cukup berbahaya. Biasanya sihir ini selalu menimpa bayi akibat ketajaman pandangan seseorang yang terpesona dengan kecantikannya atau kesehatannya atau apapun kelebihan yang Allah anugerahkan kepadanya. Gemuknya baby ini, comelnya, balik sakit. Dia tak semestinya kerana dengki. Bila terpesona saja, kagum dengan kecantikan baby, sehatnya baby, boleh sakit. Itu namanya sihir apa tadi? Ain. Ain maknanya mata. Umat Islam diingatkan. Umat Islam diingatkan supaya jangan sekali-kali menolak akan kewujudan sihir ain ini. Jangan tolak.
Apalagi sampai mendakwa kononnya perkara ini termasuk perkara khurafat yang tidak berasas. Nah, banyak orang-orang kota bila maknya kata jangan macam itu, alah mak itu khurafat saja. Kita dengar kadang-kadang komen seperti itu. Karena apa? Karena kecetekan ilmu. Jika anda sudi membaca makalah ini hingga selesai, insya-Allah anda akan yakin bahawa sihir ain memang wujud. Sebab sungguh banyak ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih menyebut peristiwa yang berkaitan dengan sihir ain ini. Betul tak kita yang orang-orang yang beriman, apa saja yang datang dari Quran dan Sunnah, sikap kita sami'na wa ta'na, kami dengar dan kami taati. Sungguh tepat maksud ungkapan dalam bidalan Arab, tolong ikuti, al-mar'u adu ma jahila. Seseorang itu selalu memusuhi apa yang dia tidak tahu. Seseorang senantiasa memusuhi apa yang dia tidak tahu. Kalau Ustaz boleh buat contoh yang sangat popular, lain saja sedikit, dia lihat amalan orang itu, langsung Wahabi. Langsung Wahabi. Bila ditanya Wahabi itu binatang apa? Saya tak tahu. Pokoknya orang semua cakap Wahabi. Tak kunut, tak usali, Wahabi. Ini nih, bidalan Arab ini nih, al-mar'u adu ma jahil. Seseorang itu senantiasa memusuhi apa yang dia tidak tahu. Betul tak? Bila dia tahu, lain halnya. Seolah-olah apa yang dia amalkan dalam Islam selama ini itulah Islam. Padahal ada tak yang kita amalkan sebenarnya tidak ada asas, justru diambil dari Hindu? Ada tak? Ada. Bukan dari Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tidak mustahil terkadang seorang Muslim akan memusuhi ajaran Islam karena kejahilannya. Referensi Islam bukan adat istiadat nenek moyang yang kita warisi turun-temurun, tetapi rujukan Islam yang asal adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Kedangkalan ilmu kita tentang ajaran yang termaktub dalam dua sumber tersebut akhirnya mendorong kita untuk mengingkarinya. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut fitnah yang selalu melanda manusia ada dua. Tolong ikuti. Fitnah syahwat, fitnah syubhat. Fitnah syahwat pendorongnya adalah ikut hawa nafsu. Didorong oleh hawa nafsu, kemarahannya akhirnya membunuh, memukul. Didorong oleh hawa nafsu ingin kaya cepat, akhirnya mencuri, menipu, rasuah. Didorong oleh nafsu seksnya, akhirnya berzina. Pendorong munculnya fitnah syahwat, apa tadi? Hawa nafsu. Dan penyebab atau pendorong fitnah syubhat, syubhat maknanya samar-samar. Penyebab seseorang itu dilanda fitnah syubhat samar-samar karena kedangkalan ilmu, karena kekurangan ilmu. Betul tak? Karena kekurangan ilmu akhirnya pakai agak-agak saja. Nah, macam mana cara merawat fitnah syahwat? Fitnah syahwat pendorongnya apa tadi? Ikut hawa nafsu. Obatnya, cara merawatnya adalah sabar.
Apa makna sabar? Tolong ikuti. As-sabru lughatan imsak. Sabar menurut bahasa adalah menahan. Hadirin dan hadirat, bila kita marah, dah pegang kayu atau parang terhadap musuh kita, betul tak bila diperturutkan akhirnya kita membunuh? Tapi bila kita tahan kemarahan, kan akhirnya tidak jadi memukul. Obat fitnah syahwat, tahan. Sampai di suatu negara jauh dari pandangan keluarga, diri kita punya nafsu ingin zina, maaf cakap, lalu kita tahan, betul tak? Dengan menahan akhirnya tak jadi berzina. Nafsu ingin kaya raya, ada peluang untuk rasuah, mencuri, lalu ditahan, betul tak? Akhirnya tak jadi mencuri. Ustaz ulang, pendorong fitnah syahwat adalah ikut hawa nafsu, sedangkan merawatnya atau obatnya adalah dengan sabar. Apa makna sabar? Menahan. Fitnah syubhat pula, iaitu fitnah samar-samar. Penyebabnya apa tadi? Karena kekurangan ilmu. Dan cara merawatnya fitnah syubhat ialah yakin. Yakin. Hadirin dan hadirat, yakin boleh tak datang tak semena-mena? Boleh tak? Yakin baru datang hanya dengan ilmu. Betul tak? Nah, karena kekurangan ilmu, akhirnya seseorang itu senantiasa samar-samar. Nah, dalam hal ini, sihir ain wujud atau tidak? Wujud. Dari mana dalilnya wujud? Ini yang kita tidak bahas. Sehingga bila dah yakin, tak timbul samar-samar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan kebaikan padanya, niscaya dia, yakni Allah, akan mendorongnya suka mendalami selok-belok agama Islam. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Semoga kita termasuk dalam golongan yang dinyatakan oleh Rasul dalam hadis ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita mau attend kelas seperti ini tanpa paksaan. Boleh tak dikatakan sebagai pertanda baik bahawa Allah ingin jadikan kita orang yang baik-baik? Yes. Okey, sekarang kita mula bahas apa itu ain. Makna ain. Perkataan al-ainu berasal dari perkataan ana ya'inu, jika seseorang ditimpa musibah disebabkan oleh pandangan mata. Ana ya'inu iaitu apabila seseorang itu ditimpa musibah disebabkan oleh pandangan mata. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar memohon perlindungan daripada orang yang dengki dalam firman-Nya. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dan dari kejahatan pendengki bila dia dengki. Mungkin timbul pertanyaan, Ustaz, pandangan mata yang dapat mengakibatkan seseorang sakit itu menggelupur. Jika pandangan itu terbatas di atas dorongan pandangan hasad saja ke? Jawabnya tidak. Jawabnya tidak. Tapi bila pandangannya hasad, termasuk tak? Termasuk. Tapi bukan hanya pendorongnya pandangan hasad. Boleh karena kagum.
Boleh karena terpesona. Nanti kita akan jelaskan. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, setiap al-ain, tolong ikuti, orang yang memandang itu adalah al-hasid, orang yang dengki. Tetapi tidak semua al-hasid itu al-ain. Oleh sebab itu, karena al-hasid, orang yang dengki itu lebih umum daripada al-ain, semua al-ain termasuk dalamnya al-hasid, orang yang dengki. Tapi tidak bermakna dalam al-ain itu pendorongnya dengki. Oleh sebab itu, karena al-hasid lebih umum dari al-ain, maka jika kita memohon perlindungan kepada Allah daripada kejahatan al-hasid, maka itu bermakna kita juga memohon perlindungan daripada kejahatan al-ain. Dengan kata lain, mana yang lebih umum? Mana yang lebih umum? Al-hasid. Terkadang sihir yang dilakukan oleh al-hasid dan al-ain mengena dan kadang-kadang tidak mengena, atau tidak memberi kesan apa-apa kepada sasarannya. Jika al-ma'in, yakni orang yang dipandang itu, yang menjadi target, sasaran, al-ma'in, orang yang dipandang itu dalam keadaan terbuka. Jika orang yang dipandang itu dalam keadaan terbuka atau terdedah tanpa pelindung, maka dia biasanya akan terkena sihir ain. Oleh sebab itu, perlu tak saban hari kita protek diri kita dulu dengan ayat-ayat Quran dan doa-doa? Sebab bila kita tidak protek, kita boleh tak terdedah dengan pandangan orang yang dengki? Yes, itu maksudnya. Ustaz ulang, jika al-ma'in, iaitu sasaran kita, dalam keadaan terbuka atau terdedah tanpa pendinding, maka dia biasanya akan terkena sihir ain. Tetapi jika al-ma'in, iaitu sasaran itu, didapati memiliki perisai atau pendinding, maka dengan izin Allah, sihir ain tidak dapat memberi kesan ke atasnya. Dan tidak mustahil, besar kemungkinan bahaya ain itu akan kembali kepada orang yang memandang tersebut. Boleh faham maksudnya? Tidak mustahil, karena yang dipandang al-ma'in itu sudah protek dirinya, ada pendinding. Tidak mustahil orang yang memandang itu dengan niat hasad atau yang lain, sihir ain itu akan kembali kepadanya, kepada yang memandang. Itu maksudnya. Tetapi jika al-ma'in itu didapati memiliki perisai atau pendinding, maka dengan izin Allah, sihir ain tidak memberi kesan ke atasnya, dan tidak mustahil, besar kemungkinan bahaya ain itu akan kembali kepada orang yang memandang tersebut, al-ain. Dalam hal ini, perbandingannya sama betul dengan keadaan ketajaman anak panah yang bersifat fizikal. Biasanya sasaran yang memakai perisai yang lengkap dan sempurna akan terselamat daripada ketajaman anak panah. Betul tak? Karena ada apa? Ada perisai. Karena ada baju besi. Karena ada topi besi. Oleh sebab itu, setiap anak panah yang menghala ke arahnya dengan adanya perisai, betul tak dia akhirnya terselamat? Hanya saja perbezaannya, yang ini serangan ketajaman senjata yang bersifat rohani atau kejiwaan. Yang mana ini? Yang serangannya bersifat kerohanian dan kejiwaan, sihir ain. Sedangkan yang itu pula serangan ketajaman senjata yang bersifat fizikal. Betul tak? Tapi
Ada tak persamaannya? Ada tak persamaannya? Ada. Orang kita selalu gunakan istilah juga, ketajaman matanya. Ketajaman matanya. Digunakan istilah tajam juga. Betul tak? Maknanya cuma yang satu yang bersifat kerohanian, yang satu yang bersifat fizikal. Okey. Namun demikian, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bersepakat bahawa kesanan sihir-sihir tersebut sangat tergantung dengan izin atau kehendak Allah yang kauni qadari, bukan kehendaknya yang syar'i. Hadirin dan hadirat, masih ingat kehendak Allah ada berapa jenis? 2. Kehendak kauni qadari dengan kehendak syar'i. Kehendak kauni qadari iaitu kehendak Allah yang tertera di dalam Lauh Mahfuz. Kita tahu tak kehendak Allah yang tertera dalam Lauh Mahfuz? Allah boleh tahu tak apa yang akan terjadi pada diri kita? Tahu. Dan Allah pernah tak beritahu kepada kalam supaya ditulis? Dan himpunan tulisan kalam inilah yang dipanggil Lauh Mahfuz. Sedangkan kehendak syar'i pula, iaitu kehendak Allah yang baik-baik belaka, yang kita umat Islam boleh tahu tak kehendak yang syar'i? Boleh tahu tak? Boleh? Semua yang Allah Subhanahu wa taala ingin beritahu kepada kita, disampaikannya kepada siapa? Untuk disampaikan kepada umat adalah para rasul. Betul tak? Para rasul diutus oleh Allah silih berganti untuk membimbing umat. Nah, di sini kelirunya Kasim Ahmad, yang mau pakai Quran dengan analisa akal sendiri, tidak mau analisa dan penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau terlepas pandang ayat 44 dari surat An-Nahl. Tolong ikuti. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim. Dan kami telah turunkan kepada engkau Al-Quran, wahai Muhammad, supaya kamu perjelaskan kandungan Quran kepada umat manusia. Litubayyina, bukan lituballigha. Beza dalam bahasa Arab. Tuballigha, supaya kamu sampaikan. Litubayyina, supaya apa? Supaya engkau jelaskan. Dalam terjemahan English, litubayyina, to explain clearly. Allah kata aqimus salah. Nabi explain salat yang wajib 5 kali. Subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, zuhur, asar, isya 4 rakaat. Semua penjelasan itu ada dalam hadis atau Quran. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Itu saja arahan Allah tentang haji dan umrah. Tentang tawaf 7 pusingan bermula dari Hajarul Aswad ke Hajarul Aswad. Melontar jamarat 7 batu, batunya sebesar kacang tanah. Wukuf di Arafah 9 Zulhijjah bermula dari tergelincir matahari. Detail itu ada dalam hadis atau dalam Quran? Tak ada dalam Quran. Macam mana anda beribadat pada Allah tanpa berpandu kepada panduan Rasul? Beliau bangga, kononnya saya dah buat kajian 36 tahun. Bagi Ustaz, bukan masalah lama kajian itu, jangankan 36, 360 tahun pun tak boleh pakai. Andai kata yang mengkaji bukan orang yang pakar. Quran bahasa Arab, awak bolehkah bahasa Arab? Betul tak? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Quran menyebut, tanyalah kepada orang-orang yang pakar bila kamu masih tidak tahu. Ahli politik, tanyalah pada ahli politik. Pakar ekonomi, tanyalah pakar ekonomi.
orang-orang agama. Nah, Kasim Ahmad kata itu adalah kasta padri dalam Islam. Oh, bahaya itu. Hadirin dan hadirat, Ustaz baca habis, kebetulan dapat bekalan dari salah seorang jemaah kita di sini, emailkan pidato Kasim Ahmad lengkap, lebih kurang 17 muka surat. Ustaz baca, oh bahaya sungguh, bahaya sungguh. Okey, kita tidak belajar anti hadis, tapi sekedar hendak jelaskan peranan Rasulullah besar tak? Sangat besar. Kita tak tahu kehendak Allah kalau kita tak dengar penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tadi bercakap tentang kehendak Allah terbagi dua. Ada namanya kehendak kauni qadari, satu lagi kehendak syar'i. Kehendak syar'i kita boleh tahu tak? Boleh. Yang kita tahu kehendak Allah yang syar'i itu suruhan dan larangan melalui lisan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan Quran saja kita boleh faham tak semua yang ada dalam Quran tanpa penjelasan dan bimbingan Rasulullah? Tak akan mungkin. Tak akan mungkin. Rasulullah adalah pemberi penjelasan. Itu sebabnya golongan anti hadis gunakan istilah yang cukup popular, Muhammad taubahnya bagaikan postman. Apa makna postman? Bawa surat dari ibu pejabat, lalu diantar masuk di box yang ada di rumah. Bukankah itu peranan postman? Nabi Muhammad bukan postman. Bawa surat dari Allah sampai ke sasaran, buka surat, explain apa yang ada daripada Allah. Postman kata macam itu. Kalau postman buat macam itu kena saman. Tapi Rasulullah bukan postman. Betul tak? Beliau akan explain. Oh, tak faham. Dengan macam-macam cara Rasulullah menjelaskannya. Baik. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata lagi, Al-Ain bagaikan anak panah yang keluar dari jiwa pendengki, yang ditujukannya kepada orang yang didengkinya. Ada kalanya ia mengena dan ada kalanya ia tidak mengena. Biasanya ia akan mengena seseorang yang tidak melindungi dirinya dengan zikir dan doa yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika dia mempunyai perisai atau pendinding dengan izin Allah, sihir ain itu tidak mengena dirinya. Malahan ada kemungkinan anak panah tersebut akan kembali kepada orang yang empunya al-ain itu sendiri. Begitu komen Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya Zadul Ma'ad. Syekh Ibnu Jibril dalam fatwanya, sihir ain atau panah beracun yang disebabkan oleh pandangan mata itu tidak semestinya berlaku karena dorongan perasaan dengki saja. Ini yang Ustaz sebut. Pandangan yang tajam yang boleh membahayakan sasaran bukan hanya didorong oleh pandangan dengki saja, tetapi juga boleh berlaku karena terpesona atau mengkagumi kelebihan yang ada pada insan atau pada binatang atau harta. Oh, rupanya bukan hanya insan yang jadi target al-ain ini. Dia lihat kereta Ferrari merah pula. Dia lihat binatang kudanya. Dia lihat rumahnya. Boleh memusnahkan atau membinasakan sasaran tadi. Nah, ini pandangan Syekh Ibnu Jibril ini lebih luas lagi. Ustaz ulang. Tetapi juga boleh berlaku karena terpesona atau mengkagumi kelebihan yang ada pada insan atau pada binatang atau harta, lalu membawa mudarat kepada pihak yang dilihatnya itu. Ini terkadang-kadang boleh terjadi tanpa disengaja, seperti menimpa anaknya, istrinya, atau binatang miliknya dan lain-lain. Hadirin dan hadirat,
Ini memberi makna sihir ain ini bukan hanya datang dari arah atau pihak yang jahat saja. Kadang-kadang cucu boleh sakit bila atuknya puji dan puji cucunya tanpa menyebut Masya Allah, tanpa menyebut Barakallahu fiik. Nanti kita akan sebut di antara hal-hal yang boleh cancel atau mansuhkan kekuatan ain ini dengan menyebut Masya Allah, la quwata illa billah, la hawla wa la quwata illa billah, atau Barakallahu fiik. Baru tidak puji. Pujian itu insya Allah tidak membahayakan bila diikuti dengan tabrik. Tabrik itu Barakallahu fiik atau perkataan Masya Allah. Semua ini adalah atas kehendak Allah. Boleh faham tak? Nanti secara khusus kita akan bahas macam mana supaya ain itu tidak berkesan. Okey. Hadirin dan hadirat, rasanya topik ini penting tak kita bahas. Ustaz kira masih banyak lagi masyarakat kita yang belum terdedah dengan sihir ain ini. Maksud Ustaz pengetahuan tentang sihir ain. Nah sekarang supaya menambah keyakinan kita akan adanya sihir ain, dalil-dalil adanya ain. Okey. Sihir ain yang disebabkan oleh pandangan mata memang wujud. Berikut akan dipaparkan beberapa dalil dari Al-Quran dan Al-Hadis. Antaranya, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iyakadul ladzina kafaru liyuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikr wa yaquluna innahu lamajnun. Dan sesungguhnya orang-orang kafir itu benar-benar hampir menggelincirkan kamu dengan pandangan mereka. Tatkala mereka mendengar Al-Quran dan mereka berkata, sesungguhnya dia, yakni Muhammad, benar-benar orang yang gila. Lihat, Allah ada sebut. Hampir-hampir saja menggelincirkan kamu dengan pandangan mereka. Pandangan siapa ini? Orang-orang kafir. Maksud ayat, menurut kebiasaan yang terjadi di tanah Arab, seseorang dapat membinasakan binatang atau manusia dengan menunjukkan pandangannya yang tajam. Hal ini hendaklah dilakukan pula oleh orang-orang kafir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memeliharanya. Memelihara siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam terhindar dari bahaya itu. Bahaya itu maksudnya bahaya apa? Al-ain tadi, pandangan orang kafir. Kekuatan pandangan mata itu pada masa sekarang dikenal dengan hypnotism. Allah Subhanahu wa taala berjanji akan menyelamatkan baginda sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya, wallahu ya'simuka minan nas innallaha la yahdil qaumal kafirin. Allah memelihara kamu dari gangguan manusia. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang kafir. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma
dan lain-lain menafsirkan ayat tersebut di atas ini dengan tafsiran mereka menyihir engkau wahai Muhammad dengan pandangan mata mereka. Tapi ya Allah ya'simuka, membuat Nabi Muhammad jadi maksum. Hadirin dan hadirat, bila bercakap tentang maksum, apa makna maksum? Terpelihara. Terpelihara dari apa? Okey. Yang paling popular makna maksum terpelihara dari dosa. Betul. Semua rasul dan nabi terpelihara dari dosa. Sebab mereka kan dijadikan oleh Allah untuk dijadikan sebagai role model, contoh teladan bagi umat. Betul tak? Itu sebabnya rasul tak boleh dosa. Kalau ada pun rasul pernah berdosa, ada. Itu berlaku sebelum mereka diangkat jadi rasul. Itu sebabnya Nabi Adam pernah tak berdosa? Kalau kita lihat ayat Quran, setelah diturunkan, setelah beliau makan buah larangan, barulah setelah itu Allah pilih beliau sebagai rasul. Maknanya dosa yang beliau melanggar larangan, makan buah-buahan itu yang dilarang, adalah sebelum jadi rasul. Nabi Yunus meninggalkan kaumnya juga begitu. Beliau fras, lalu tinggalkan kaumnya. Dalam ayat, setelah itu baru beliau diangkat jadi rasul. Jadi ringkasnya, semua rasul setelah menjadi rasul ada tak buat dosa? Kalau rasul setelah jadi rasul ada buat dosa, akan huru-haralah mahkamah Allah di akhirat nanti. Fulan, mengapa kamu berzina? Ya Allah, engkau kan telah jadikan rasul sebagai role model. Rasul saja berzina, akan macam itu. Rasul saja mencuri, rasul saja membunuh, rasul tak. Cuma apa yang Ustaz ingin sebutkan di sini, semua rasul adalah maksum, tidak terlibat dengan dosa besar atau kecil setelah menjadi rasul. Cuma keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada satu lagi maksum yang tak ada pada rasul-rasul yang lain. Maksum daripada tak boleh dibunuh. Nabi Muhammad maksum daripada dibunuh. Nabi Muhammad maksum daripada mati sebelum ajarannya sempurna disampaikan. Hadirin dan hadirat, rasul-rasul ada tak yang mati dibunuh? Ada. Zakaria, Yahya, anaknya dua-dua mati dibunuh oleh Yahudi. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau maksum. Bukan saja terpelihara dari dosa, tapi beliau terpelihara daripada dibunuh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, sihir ain pernah tak melanda Rasulullah? Pernah. Jangan dikata Nabi tak pernah kena sihir. Bukan hanya sihir ain. Nabi pernah disihir sehingga datang malaikat membaca ruqyah, yaitu jampi. Bismikallahumma arqiq min kulli syai'in yu'zik. Dengan nama Allah aku jampikan engkau, kata malaikat, dari segala yang menyakitkan engkau. Min ainin hasid, dan daripada pandangan mata orang-orang yang dengki. Disebut di dalam jampi malaikat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau disihir. Okey. Nah, kalau Ustaz tanya, ada tak dalam Al-Quran dalil-dalil akan adanya sihir ain? Ada tak? Ada. Tadi kita dah sebut. Surat Al-Qalam ayat 51, Surat Al-Ma'idah ayat 67. Nah, sekarang kita kuatkan lagi dalilnya dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih belaka. Tolong ikuti sabda baginda, al-ainu haq. Walau kana syai'un sabiqal qadari la sabaqatuhu al-ain. Wa idza istaghsaltum faghsilu
Pengaruh ain itu benar-benar ada. Itu maksudnya ain itu hak. Hak maknanya apa? Benar-benar ada. Seandainya ada sesuatu yang boleh mendahului takdir, maka ainlah yang dapat melakukannya. Okey, ini belum selesai lagi dia punya terjemahan. Oleh sebab itu, apabila kamu diminta supaya mandi, maka mandilah. Itu nanti akan kita jelaskan kemudian. Itu fa'iza stalsaltum faghsilu. Rupanya bagus juga Ustaz sebut. Sebab bila tergantung ini sempat mati, nanti tak sempat dijelaskan. Hadirin dan hadirat, betul tak kematian boleh datang bila-bila masa? Allahu Akbar. Kita naik kapal terbang bukan tentu sampai ke destinasi lagi. Betul tak? Oleh sebab itu, Ustaz tak jelaskan mengapa ada setelah ain disebut fa iza stalsaltum faghsilu. Bila kepadamu diminta supaya mandi, maka mandilah. Rupanya salah satu cara untuk merawat orang yang diserang penyakit ain, sihir ain ni, hendaklah orang yang memandang tadi itu sama ada hasad atau kagum, dia hendaklah mandi. Air mandinya itu ditampung, disiram kepada target sasaran tadi, langsung sembuh. Ini pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kamu diminta mandi, bila dikenal pasti mengapa si fulan itu menggelupur, adakah orang yang memandangnya? Ada, ya Rasulullah, si fulan, panggil si fulan. Lalu si fulan yang memandang orang, akhirnya orang itu pingsan menggelupur. Nabi minta orang itu mandi. Ada riwayat pula beruduk. Air mandi dan air uduknya itu ditampung, disiram kepada yang sedang menggelupur. Langsung sadar. Boleh faham maksudnya? Nanti kita akan bahas lebih lanjut nanti pada bahagian macam mana merawat bila kena sihir ain. Oleh sebab tu, amalan setengah-setengah rawatan tradisional yang minta orang-orang tertentu mandi dan dia sebenarnya ada dalilnya dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Terus ikuti satu lagi. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruha antastarqiya minal ain. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyuruhnya agar membaca ruqyah atau jampi agar terhindar daripada sihir ain. Menyuruh siapa? Menyuruh Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah berkata bahawa Rasulullah pernah menyuruh beliau, iaitu Aisyah, supaya membaca ruqyah. Ruqyah maknanya jampi orang yang terkena sihir ain. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Okey. Dengan adanya dalil-dalil tersebut di atas, maka akan rosaklah akidah atau keimanan seseorang Muslim jika mereka mengingkari akan adanya sihir ain dan kesan buruknya. Hadirin dan hadirat, seperti yang Ustaz dulu pernah sebut, kita percaya tak adanya sihir? Percaya tak adanya sihir? Kita percaya tak bahawa sihir dapat memberi kesan dengan sendirinya? Kita percaya tak akan adanya sihir? Kita percaya tak sihir dapat mematikan seseorang? Tak, itu yang tak boleh. Yang kedua itu yang tak boleh. Sihir hanya dapat memberi kesan dengan izin Allah, dengan kehendak Allah. Yang mana satu? Yang kauni qadari atau syar'i? Kauni qadari. Yang kita tak tahu. Yang kita tak tahu tertera dalam Lauh Mahfuz. Bukan syar'i. Sebab apa? Dulu kita ada bagi
Kehendak Allah yang kauni, qadari, ada baik, ada buruk. Kehendak Allah yang syar'i adalah baik-baik belaka. Kan begitu? Jadi kehendak Allah yang kauni, qadari terhadap kita ini ada yang baik, ada yang buruk. Betul tak dengan kehendak Allah kita ini hadir ke majlis ilmu? Selain usaha kita, betul tak dengan kehendak Allah ini kita jadi muslimin muslimat? Betul tak juga dengan kehendak Allah yang kauni qadari ada yang jadi kafir, kafirat, munafikin, munafiqat? Itu sebabnya kehendak kauni qadari dia dua, ada baik ada buruk. Kita tak tahu. Walaupun kita sekarang ni beriman, na'udzubillah, ada tak kemungkinan orang-orang yang beriman pada awalnya menjelang matinya dia murtad? Yes, kita tak tahu. Itu sebabnya untuk maintain iman ini ada dua cara. Ada yang masih ingat? Ya. Wah, ini mahal nih harganya. Tolong ikuti. Ilmun nafi'un wa amalun salihun. Pertama, hendaklah ilmu perlu ditambah dari masa ke masa. Ilmu perlu ditambah dari masa ke masa, tapi pastikan ilmu yang bermanfaat, ilmun nafi'un. Yang kedua, amalun salihun, kita amalkan apa yang kita sudah tahu. Insya-Allah bila ini terus menerus kita lakukan, besar kemungkinan kita akan dapat husnul khatimah, akhir yang baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, dengan membawa dua ayat, dua hadis yang sahih, membuat kita yakin tak akan adanya sihir ain? Nah, ini yang Ustaz katakan tadi. Cara menolak atau merawat fitnah syubhat yang didorong oleh kekurangan ilmu tadi, merawatnya dengan cara yakin, dan yakin hanya akan muncul bila kita tahu dia punya dalil. Kalau Allah dah kata, apa perlu kita pertikaikan lagi? Kalau Rasul dah kata dalam hadis sahih, mengapa kita mesti pertikaikan lagi? Coba dengar ya, apa dia prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau tadi kita dengar, tolong ikuti, al-ainu haq. Salah satu pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah hadis Nabi, tolong ikuti, al-qiyamatu haq, azabul qabri haq, wal hisabu haq, wal mizanu haq, was siratu haq, wal jannatu haq, wan naru haq. Kiamat adalah haq. Apa makna haq? Benar dia akan terjadi. Mizan adalah timbang menimbang hak. Hisab di padang mahsyar hak. Soal mukar wa nakir hak. Azab kubur hak. Titian siratal mustaqim hak. Betul tak bila disebut hak, satu yang tak boleh kita ragukan? Itu maksudnya. Sampai Nabi sebut, tolong ulang sekali lagi, al-ainu haq. Nah, al-ainu di sini bukan maknanya mata itu benar, bukan mata ini. Maksud al-ainu haq, sihir mata itu memang ada. Boleh faham tak? Itu maksudnya. Okey. Sekarang kesan buruk sihir ain. Nah, apa dia kesan buruk? Setelah kita datangkan, Ustaz ulang sekali lagi. Kalau Ustaz, sihir itu wujud termasuk sihir ain, tapi sihir sendiri tidak dapat memberi kesan dengan sendirinya tanpa izin Allah. Nah, kalau begitu, bila Allah izinkan, sihir boleh tak membuat seseorang maut atau menggelupur? Dengan izin Allah. Izin yang mana? Syar'i atau kauni qadari? Kauni qadari. Jangan lupa, hadirin dan hadirat, setelah kita datangkan hujah atau dalil dari ayat Al-Quran dan hadis yang sahih
sebagaimana di atas, maka nyatalah bahwa sihir air mampu memberi kesan buruk dengan izin Allah yang kauni qadari, bukan syar'i, kepada manusia atau sesuatu yang menjadi sasarannya. Di antara bukti akan adanya kesan buruk akibat sihir ain ialah antaranya perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya kepada kita agar memohon perlindungan kepada Allah daripada kejahatan orang yang hasad dan memohon perlindungan daripada kejahatan sihir ain. Perintah agar memohon perlindungan tersebut memberi kepahaman dan isyarat kepada kita bahawa bahaya ain, sihir ain memang wujud. Sebab Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan menyuruh kita memohon perlindungan dari sesuatu yang tidak wujud. Betul tak? Ustaz yakin majoriti kita tak pernah tengok syaitan. Syaitan jin maksud Ustaz. Syaitan insan banyak. Tapi kita sungguh yakin syaitan itu ada karena kita disuruh oleh Allah supaya menyebut a'udzubillahi minasy syaitanir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam. Walaupun kita tak pernah tengok syaitan, dengan adanya arahan agar kita disuruh minta perlindungan pada Allah dari syaitan, maknanya syaitan wujud tak? Nah, disinilah orang yang diundang khusus oleh Kasim Ahmad dalam seminarnya Astora Jabat, dalam seminarnya di Putrajaya. Betul tak? Orang yang pernah menulis dalam majalah Al-Islam azab kubur tidak wujud. Betul tak? Otaknya sama lebih kurang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nah, karena mereka hanya gunakan otak, bukan nas Quran dan hadis Nabi yang sahih, impossible kita yang sudah hancur akan diazab dalam kubur. Otak. Bukan ayat Quran, bukan sunnah Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, ya Allah, lindungilah kami dari azab kubur dan azab api neraka. Maknanya azab kubur wujud tak? Sebab mustahil Nabi suruh meminta perlindungan dari sesuatu yang tidak wujud. Boleh faham? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sihir ain kadang-kadang dapat, betul ke? Betul Pak ya? Sihir ain kadang-kadang dapat menjadi penyebab musnahnya harta atau rasa sakit atau membawa maut dan lain-lain. Namun demikian, ini tidak pula bermakna setiap mudarat yang menimpa seseorang hanya disebabkan oleh sihir ain atau sihir hasad sebagaimana yang diyakini oleh setengah orang. Tidak semestinya mudarat yang menimpa hanya fokus kepada sihir ain atau sihir hasad. Tetapi juga tidak boleh dinafikan bahawa kesan buruk sihir ain sungguh dahsyat. Boleh tangkap tak maksud Ustaz? Namun demikian tidak pula bermakna setiap mudarat yang menimpa seseorang hanya disebabkan oleh sihir ain. Boleh faham maksud saya? Seseorang kan boleh sakit karena diabetik, karena kolesterol. Itu maksudnya. Setiap mudarat yang menimpa tak semestinya karena sihir. Oleh sebab itu, jangan hanya ke bomo saja, ke doktor-doktor yang pakar perlu pergi juga. Kan wujud setengah-setengah orang kita, bila sakit saja, oh dia ke bomo, ini. Tak mau mengambil rawatan moden. Boleh faham maksud Ustaz? Jangan dikira apa yang menimpa kita, mudarat bahaya, hanya oleh sihir ain dan sihir hasad sahaja. Tersirat, maksud Ustaz, ada juga tak oleh sebab lain? Yes.
Ustaz selalu dapat telefon minta pandangan. Ustaz, saudara saya itu dia dapat sakit ini, dia pergi ke Bomo saja, tak mau pergi ke doktor-doktor moden. Hatta saya usahakan supaya dia pergi, kalau tak ada duit saya bantu, dia tak mau. Nah, bahaya tak? Bahaya. Hatta kanser. Betul tak? Kanser, apalagi kanser, dia lebih kepada rawatan medical, doktor-doktor moden. Selain ayat-ayat Quran juga ada, tapi jangan hanya ke situ sahaja. Tetapi juga tidak boleh dinafikan bahawa kesan buruk sihir ain sungguh dahsyat. Hakikat ini tergambar dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikeluarkan oleh Al-Bazzar daripada Jabir radhiyallahu anhu, katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti. Ini hadis ini sangat menggerunkan kita. Aktsaru man yamutu min ummati ba'da qada'illah wa qadarih bil anfus. Yang paling banyak mati dari kalangan umatku setelah takdir Allah adalah mereka yang mati disebabkan oleh anfus. Anfus maknanya ain, yakni ain. Anfus ini jiwa. Kan kita tadi ada sebut bahawa bahayanya sihir ain ini, dia adalah berdasarkan ketajaman physically atau rohani. Rohani. Boleh tak rohani itu kejiwaan? Yes, itu maksud Nabi. Yang paling banyak dari kalangan umatku mati setelah takdir Allah adalah kematian mereka disebabkan oleh anfus. Anfus itu dari nafs. Nafs itu iaitu kejiwaan. Yang dimaksudkan adalah ain. Hadis riwayat Al-Bazzar. Hadis ini sahih menurut Al-Albani dalam silsilah As-Sahihah, dan hasan menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar dalam Fathul Bari. Maknanya hadis ini kuat dan sahih. Pendapat yang rajih. Apa makna rajih? Yang lebih kuat dalam hal ini ialah sebagaimana ain dapat memberi kesan buruk kepada seseorang kerana didorong oleh perasaan hasad atau dengki orang yang melihatnya, terkadang kesan buruk juga boleh menimpa seseorang tanpa niat jahat, tetapi semata-mata karena terpesona atau tertarik terhadap kelebihan yang Allah Subhanahu taala anugerahkan kepada seseorang. Hakikat ini diperkuat oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar dan ikuti hadis berikut ini yang menurut Syekhul Hadis Syekh Nasaruddin Albani, hadis ini sahih. Iza ra'a ahadukum min nafsihi au malihi au min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bil barakah fa innal aina haq. Jika salah seorang dari kamu melihat pada dirinya, umpamanya berdiri di depan kaca nampak handsome sangat atau cantik sangat. Jika salah seorang dari kamu melihat pada dirinya atau pada hartanya atau dari saudaranya sesuatu yang menarik hatinya, maka hendaklah dia mendoakan untuknya, saudaranya itu, agar diberi Allah keberkatan. Karena sesungguhnya ain itu adalah benar. Ada kaitan tak dengan memandang di sini? Ada tak? Ra'a itu maknanya melihat. Tentu saja bila melihat ini dengan mata. Sama ada kita terpesona dengan diri kita, apakah kesehatan atau kehandsoman atau kereta kita atau rumah kita atau pokok-pokok kita, jambangan kita, pokoknya atau saudara kita.
falyad'u lahu bil barakah. Hendaklah kita doa keberkatan. Macam mana Ustaz mendoa di atas diri kita? Kalau untuk orang lain, tolong ikuti barakallahu fika. Ringkasnya bila wakaf barakallahu fik. Barakallahu fik. Kalau lelaki fika, bila perempuan fiki. Kan itu. Tapi bila kita wakaf tak timbul. Fik dah cukup. Lelaki dan perempuan. Mudah-mudahan Allah beri kamu keberkatan. Tapi kalau umpamanya kita lihat dalam cermin, umpamanya kumisnya mengancam, janggutnya cantik, barakallahu fi saja. Fi, iya itu maknanya aku. Barakallahu fi, ya Allah berkatilah diri aku. Dengan adanya doa itu, kekaguman, terpesona kita tadi tidak menjadi ain yang dapat merosak. Hadis sahih menurut Imam Albani di dalam kitabnya Al-Kalimut Thayyib. Hadirin dan hadirat, hadis ini menerangkan kepada kita bahawa diri seseorang boleh menjadi penyebab terhadap dirinya. Diri seseorang boleh menjadi penyebab terhadap dirinya dan hartanya sendiri ditimpa musibah. Musibah seperti ini bukan karena hasad atau dengki. Sebab kebiasaannya tidak ada orang yang dengki pada diri sendiri dan pada harta sendiri. Betul tak? Ini di antara bukti. Keberkesanan atau kesan pandangan tadi tak semestinya motifnya didorong oleh dengki. Sebab biasanya tidak ada orang yang dengki pada diri sendiri. Definisi dengki atau hasad menurut Imam Al-Ghazali. Menurut siapa? Hasad atau dengki ialah tidak senang hati terhadap nikmat yang diperolehi oleh seseorang, lalu menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya, hilang daripadanya. Itu definisi dengki. Itu sebabnya dengki haram tak? Oleh sebab itu bila kita dapat harta, bila kita dapat rumah, bukan yang mendorong rumah jadi rosak, diri jadi rosak karena dengki kita. Tapi ada tak kemungkinan karena kita kagum dan terpesona? Yes. Oleh sebab itu, ain bukan saja boleh memudaratkan dengan izin Allah disebabkan didorong oleh dengki, tapi juga oleh kagum atau terpesona. Tidak ada orang yang dengki pada diri dan hartanya sendiri. Jadi musibah yang menimpa dirinya inilah yang disebut ain. Disebabkan karena terlalu suka memuji diri sendiri. Bahaya. Yang suka memuji diri sendiri ini, hal itu tak ada orang yang boleh buat, aku saja. Di Malaysia ni aku saja yang boleh buat perkara itu. Termasuk unsur memuji tak? Nah, tak lama kemudian menggelupur lah ni. Kalau hal ini boleh berlaku pada diri sendiri, maka lebih-lebih lagi ia sangat memungkinkan boleh menimpa ke atas isterinya atau anaknya atau cucunya. Ini yang Ustaz katakan tadi. Kalau nak memuji isteri itu biar berpada-pada lah. Nak memuji anak, nak memuji cucu, biar berpada-pada. Tapi yang paling bagus bila lihat isteri taat, cantik dan sebagainya, barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Pada anak, pada cucu, kalau tak barakallahu fiik pun tak mengapa. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Baru puji. Pujilah, tak mengapa. Itu dia punya kunci. Hadirin dan hadirah, ini dia. Oleh itu, jika suami yang terpesona melihat kejelitaan istrinya dan kebaikan tingkah laku dan akhlaknya, sangat digalakkan agar mengucapkan doa ini. Tolong ikuti.
Allahumma barik fiha. Ya Allah, berkatilah dia. Boleh juga dalam bentuk ini. Barakallahu fiik boleh. Barakallahu fiha boleh. Allahumma barik fiha juga boleh. Tolong ulang sekali lagi. Allahumma barik fiha. Barakallahu fiha. Semoga Allah memberi keberkatan atau yang seumpamanya. Hadirin dan hadirat, tidak gunakan bahasa Arab pun tak mengapa. Mudah-mudahan Allah berkati kamu. Pun dah cukup dah. Atau boleh juga dengan mengucapkan kepada pihak yang dikagumi itu zikrullah. Tolong ikuti. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ya, yang datang dari Nabi, yang datang dalam surat Al-Kahfi, memang tidak ada la haula. La haula itu tak ada dalam ayatul kursi, surat Al-Kahfi. Tolong ulang. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ini semua adalah atas kehendak Allah. Tiada kekuatan melainkan dengan izin Allah. Jadi dalam hal ini sebenarnya Islam tidak melarang kita memuji atau menyanjung sekedarnya atau sewajarnya. Ustaz lupa tadi nak sebut. Sebab ini sini hanya disebut suami terpesona melihat kejelitaan isterinya. Kalau isteri melihat suaminya handsome ke tak handsome, sebab yang perlu dipujikan bukan dari sudut fizikal saja. Kadang-kadang akhlaknya, kesetiaannya, betul tak? Dia banyak berbuat baik, dia gauli kita dengan baik. Kita juga patut sebut barakallahu fiik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa budaya menyebut barakallahu fiik dengan la, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah dalam hal ini, betul tak? Kurang popular di dalam masyarakat kita. Kurang terbiasa. Mari kita yang biasa dengan majlis ilmu, biasakan ini. Biasakan ini demi keselamatan kita dan anak cucu kita. Jadi dalam hal ini sebenarnya Allah tidak melarang, maaf, tetapi yang menjadi kesalahan kebanyakan kita ialah jadi memuji sekadarnya. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Tetapi yang menjadi kesalahan kebanyakan kita ialah karena kita tidak ikuti atau selingi pujian-pujian itu dengan ucapan-ucapan yang disebutkan di atas. Atas dasar inilah kita dapati mengapa kebanyakan rakan-rakan kita dari kalangan bangsa Arab atau muslimin muslimat yang memahami kehendak agama akan senantiasa terkeluar dari mulutnya perkataan barakallahu fiik atau masya Allah. Betul tak? Kawan-kawan kita dari Arab, hatta dari Afrika, daripada India yang faham agama, dan Ustaz tidak nafikan. Hari ini rakan-rakan kita yang belajar agama ikut manhaj salafi, kan ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kita dapati sudah banyak yang mengamalkannya. Kita tak nafikan itu. Dan barangkali inilah rahasianya mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita agar memberi ucapan selamat dan tahniah kepada pengantin baru dengan ucapan, tolong ikuti, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Allah memberi keberkatan bagi kamu dan memberi keberkatan ke atas kamu dan menghimpun kamu berdua di dalam kebaikan. Tentu saja sungguh banyak perkara yang indah dan menarik yang kita lihat ketika acara walimah berlangsung. Jadi agar tidak memudaratkan sesiapa, khasnya dua mempelai yang diraikan, maka kita sungguh sangat disuruh agar mengucapkan ungkapan atau doa di atas. Tolong ulang sekali lagi. Barakallahu fiikuma. Boleh fiikuma, lakuma, alaikuma, semua boleh ya. Wa jama'a bainakuma fi khair. Jenis-jenis hasad. Kita ada masa ke? Oh. Tak rehat ke? Tak sambung nanti?
Ustaz kira sambung sekali sikit ya. Baik. Jenis-jenis hasad. Pada asalnya maksud hasad ialah perasaan tidak senang hati terhadap nikmat yang diperolehi oleh seseorang dan menginginkan agar nikmat tersebut luput atau hilang daripadanya. Sama ada nikmat itu kembali kepadanya atau tidak, asalkan nikmat itu hilang dari orang yang memilikinya. Ini definisi hasad oleh Imam Al-Ghazali. Memandang kebaikan yang ada pada seseorang lalu kita tak senang hati. Tetapi hadirin dan hadirat, rupanya hasad ini yang kita selalu sebut dengan dengki ini, dia ada 4 jenis. Ada 4 jenis. Tolong ikuti. Hasadun mandub, hasadun mubah, hasadun makruh, hasadun muharram. Hasadun mandub iaitu hasad yang disunatkan. Oh, ada rupanya hasad yang dapat pahala. Hasad inilah yang disebut dengan al-ghibtah. Tolong ulang. Iaitu merasa iri hati dengan kelebihan yang didapati oleh seseorang. Dia ingin memiliki kelebihan yang serupa atau melebihinya. Namun dia tidak sedikit pun mengharap agar kelebihan itu luput dari pemiliknya. Inilah ghibtah yang pernah dinyatakan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan istilah hasad dalam hadisnya. Tolong ikuti. La hasada illa fisnatain. Rajulun atahu Allahul Quran fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wan nahar wa rajulun atahu Allahul mal fahuwa yunfiqu minhu fil haqqi ana al-laili wan nahar. Tiada hasad yang dibolehkan kecuali dalam 2 hal. Hasad terhadap seseorang yang diberi oleh Allah Al-Quran, lalu dia mengamalkannya pada waktu malam dan siang. Dan seseorang yang Allah berikan kepadanya harta, lalu dia pergunakan dalam perkara kebenaran al-haq pada waktu siang dan malam. Pada waktu malam dan siang. Hadirin dan hadirat, bagi jemaah yang ikut Ustream, Ustaz telah robah ya hadis ini kepada hadis lain yang confirm sahihnya riwayat Bukhari dan Muslim. Yang maknanya macam ini. Ustaz boleh bacakan saja di sini. Kalau ingin dapat teks asal, sila lihat nanti buka internet dalam Facebook Ustaz MyNote. Tidak ada hasad yang dibolehkan kecuali 2. Yang pertama sekali disebut orang yang Allah anugerahkan harta, lalu digunakannya harta itu pada jalan Allah. Sama tak lebih kurang? Yang kedua, orang yang Allah beri dia al-hikmah, lalu dia amalkan al-hikmah itu untuk dirinya dan dia sebar-sebarkan pada orang lain. Al-hikmah di sana merujuk kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Dia amalkan Quran dan hadis untuk dirinya, lalu dia sebar-sebarkan. Nah, hasad macam itu dengan makna iri hati digalakkan tak? Ini yang dipanggil dengan al-ghibtah. Umpamanya di antara ibu bapa melihat satu orang yang dia kagumi, ya Allah, andai kata anakku nanti bila dewasa macam ustaz itu, boleh tak? Tanpa sedikit pun dia membenci ustaz berkenaan, cuma dia mau anak ke cucunya, cicitnya macam itu. Barangkali ustaz pernah cerita ketika ustaz baru form 3, dibawa ibu ceramah satu orang yang cukup terkenal dari Singapura. Balik beliau kata, nak, mak ingin sangat kalau engkau nanti bila dah besar macam ustaz itu. 3 bulan saja beliau meninggal dunia. Tahun 62, umur baru 17 tahun. Mudah-mudahan doa beliau kabul. Itu bukan hasad yang dibenci. Itu boleh tak namanya al-ghibtah? Ingin anaknya macam itu maknanya. Tak salah. Ini yang dipanggil dengan apa tadi? Hasadun
Mandub, mandub maknanya yang disunatkan. Mandubun. Okey, yang kedua, hasad mubah, hasad yang dibolehkan. Hasad jenis ini maknanya perasaan iri hati terhadap nikmat dalam hal-hal keduniaan yang dimiliki oleh seseorang. Kebolehan hasad jenis ini hendaklah memenuhi syarat. Pertama, mengucapkan tabrik kepada pihak yang mendapat nikmat. Apa dia tabrik itu? Barakallahu fiik, kita kena sebut semoga Allah memberkati kamu, atau zikrullah, kita sebut pada dia apa dia? Masya Allah la quwata illa billah. Semua ini adalah karena kehendak Allah, tiada kekuatan kecuali dengan izin Allah. Ini maknanya kita ingin macam yang dia miliki. Boleh tak? Tapi dengan syarat kita hendaklah tabrik. Yang ketiga, hasadun makruh, hasad yang dibenci. Hasad jenis ini muncul jika iri hati dan kelebihan yang ada pada sisi orang lain, lalu enggan mengucapkan tabrik atau zikir sebagaimana disebut di atas. Jika hal seperti ini terjadi, maka bermakna ia telah membuka pintu untuk syaitan menyakiti saudaranya itu, walaupun dia tidak bermaksud agar nikmat kelebihan itu luput daripada saudaranya. Sebab itu, seseorang yang memiliki suatu kelebihan pada diri seseorang, maka sewajarnya lah dia mengucapkan tabrik atau zikrullah seperti di atas. Oleh itu, jika ada dalam hal ini dia tidak melakukannya, maka dia digolong sebagai tercela. Pada asalnya setiap Muslim hendaklah mengingati dan zikrullah dalam semua keadaan, ketika dia berdiri, duduk atau berbaring. Ini sebagaimana firman Allah, allazina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan wa ala junubihim, yaitu orang-orang yang mengingati Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan berbaring. Malahan umat Islam bukan sahaja disuruh berzikir atau mengingati Allah dalam semua keadaan, malah dengan berbuat demikian bermakna ia telah menutup pintu bagi syaitan untuk menyakiti orang lain. Kisah Amir dan Sahal akan dipaparkan sebentar lagi, dapat dijadikan ukuran dan sandaran dalam hal ini. Itu sebabnya nota ini ada siri yang kedua. Siri yang terakhir, siri kedua, macam mana cara hendak merawatnya. Lebih lengkap lagi. Kalau Ustaz boleh cerita sedikit saja. Seorang sahabat Nabi sedang mandi, lalu dilihat oleh kawannya. Lalu dia kagum dengan putihnya kulitnya. Hanya itu saja. Dia hanya kata, atau dia terpesona, cantiknya kulit orang itu. Langsung pingsan, menggelupur. Ini yang tadi Ustaz cerita. Ada tak kamu melihat orang yang lalu ketika kamu kepada orang lain? Ada tak kamu lihat ada orang yang lalu di tempatnya si fulan itu mandi? Ada si fulan. Lalu ketika dia cek, betul tak engkau ada memandang si fulan itu sedang mandi? Apa kamu kata? Betul ya Rasulullah, saya hanya mengkagumi keputihan kulitnya. Itu yang Rasulullah suruh dia mandi dan beruduk tadi. Lalu air mandinya dan uduknya disimbah, langsung sadar balik. Itu dalam siri yang kedua nanti insya-Allah. Adapun yang terakhir, hasadun muharram, hasad yang diharamkan. Hasad jenis inilah yang paling berbahaya, yaitu jika tidak terdapat semua syarat yang disebutkan di atas. Oleh sebab itu, bila tetangga kita dapat beli kereta baru ke, dapat apa sajalah, rumah baru ke, naik pangkat ke, walaupun hati merintih karena kita tak senang selama ini dengan dia, datangi jugalah, barakallahu fiik, padahal dalam hati menjerit. Bila kita sebut Masya Allah atau Barakallahu Fiik, maknanya dia selamat daripada ain. Itu maksudnya. Dan kita sendiri dapat pahala tak?
Hadirin dan hadirat, bukan sahaja tidak tabrik atau zikrullah kepada pihak yang mendapat nikmat atau kelebihan, malahan pada masa yang sama menginginkan agar nikmat tersebut lenyap dari orang yang didengkinya. Inilah jenis al-ainul qatilah. Tolong ikuti. Sihir ain yang sangat dahsyat. Qatilah maknanya yang boleh membunuh. Hasad dengki ini tidak akan muncul kecuali dari jiwa yang kotor, seperti hasad orang-orang Yahudi terhadap kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat